Yo, what's up mananap? Sumimbungkag sa tanan no. Amo ni nagbabalik di ayang tomboy nga ilang. Gwapo o white tapad. So kaning adlaw ko ni kay padulong ni Tagum City no. Kay giba bakasyon mi dito matik isundo pud mi diring dapita kung asa man ming lugar. Agandaman pud ta darag nindot kay nga higdaanan ni Papa no kay di pa makita ka bangon og sasalog ta maghigdas mo to daghang kay salamat ya pa ha. Di ara pa gyud nindot kay view diring dapita no lami kay presko kay hangin diri layo kay pollution pero duol ka sa chismosa. Anak maginaba sa bukid lagi kung kisa tong sa tapok mao gito ang gi tapukan anga oy aran na ato na day nagipamisaran daran oy hinuktok gamay dayon nya pag kinabukasan diha si Chamay na pinaghinuktok sa gawas palitan na ni Chamay dag balunggay pandesal kay moagi man ni diri malunggay pandesal amatik tag 5,000 pag yung isa agi pa mahawan din dira gyud alami nga lagi basta na jud ka dis bukid no matik na malibre jud ka dara sa mga kaprutasan no naa pa diri mangga diri nga buak lisod ka pure jud kayo bisag dagko kay mabuak jud siya ang uy naa po ning suka di pa lupig kuto pag sa mutuslo ani ang luha lagi sipon mag-abot jud ba pero nga naman ning mangga no nga bisag asdom ituslot jud asdom pero lamik ayo pero ita palabi ani no kay gilaplapan na matag attire sa diri magtukso-lukso na po nga niya tukot-tukot to. Anga, adi ara na mga chikiting na to no padulong na nila ito sa Flores de Mayo. So, diri kay nakaisimba gini sila diri no kay diri sa mo layo yung simbahan matuyuonon gyud diri kay uy diri kay dalon ni mga bata diri so mo ni. Moro to no. Amor gini. Moro to no. Ingat and God bless.